Исен Мусыз Турдан Тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгил Бадрединова бүгін программада. 1 май ишчилер урамға шықты. Күңілі. Ол ғымыр бойынша біздің байрам еді. Татарстанда ишчилер хам фирқалар нинди талаплар қоян. Айзар Шаймарданов. Штрафларда қорқытмай, жауаптылықта. Принципім отсюда. Я вас хочу, чтобы вы здесь ничего не снимали. Не ішін қайбіраулар яңғынға қаршы режимні түгел өтемей. Руслан Сүдену Шулхақта. Тыныш, иниш, не ішін долқылана. Кыргом суы. Ишіктен сақы бұны терезден еме сақта. Шәлі ауылында күтілмеген суның көтерілуін Нияз Рахман көріп қайтты. Теплоходлар суға түшті. Иділдә су юлы ашылды. Ыңғайлы, нишлесен, икенсе транспорт жоқ. Бірінші пассажирларына юлға Фәрүзе Мәжитова ұзатты. Бүгін елде яз һәм хезмәт байрамы тантаналы шаралар, митингләр узмаған шәһәр қолды микән? 1 май белән бүгін татарстанлыларны президент Рөстәм Миңнеханов құтлады. Рәсми түгел, Инстаграм аша. Уланда тынышлык, хезмәт, май дип аталған видео язма әле. Анда төрле тармакларда хезмәт куйган тырыш татарстанлылар сүрәтләнгән. Сыйыр савучы, агач кисүчеләр, нефть чыгаручы, йорт төзүчеләр, медицина, сәнәгать, авыл хуҗалыгында эшләүчеләр. Президент һәр һөнәрнең мөһимлеген, һәр кешенең хезмәте игътибарга лайык булуына сызыклый. Йыллар узып бәйрәмнең исеме үзгәрсә дә, җисеме шул килеш калды. Татарстан буенча тантаналы чараларга 30 меңнән артык кеше кушылды. Казанда җиңү паркы һәм партияләр, Чаллыда тынычлык урамы һәм узышчы КАМАЗлар, Әлмәттә кырк кухнясы һәм йөгерешләр. Халык урамга демонстрациягә чыгып, үз хезмәт хокукларын яклауны сорый. Алар лаеклы хезмәт хакы, тотрыклы эш урыннары, социаль яклау таләп итә. Урамнарда яңгыраган шигарьләрне Айзат Шаймарданов тыңлады. Жиңу паркында түрлі түстегі шарлар, транспаранттағы бірдәмлі, ғаделікке өндеу шығырлары һәм шот йөзләр күннің жылы тұруы да бәйрәмге ем үстеді. Ғымыр бойынша біздің бәйрәм еді. 1 майға демонстрацияға жеридірейік біз. Шоң көрі шул еш вақытларыны қатырләп, мұнда келдік. И миллионы людей выходят на митинге, чтобы быть услышанными. Яз бәйрәме булудан бигрәк 1 май ул эшчеләрнең хукын яклау көне менә трибунадан төрле шигарьләр, лаеклы хезмәт хакы һәм пенсия булдырын дәмәләре яңгырый. Быел зур сәхнәдән 1 тапкыр сүзне профсоюзлар федерациясе рәисе урынбасары ала. Практически каждый пятый работающий в Татарстане имеет заработную плату ниже 14 000 рублей. Татарстанда эшләүче һәр 5-нче кешенең хезмәт хакы 14 000 сумнан кимрәк. 9 000 сумнан азрак акча алучы ярлыларның саны арта. Хезмәт хакын түләүдә бурычлар күбәя. Профсоюз һәм эшчеләрнең сүзен ишеттеләрме? Әйе, ишеттеләр. Митингта елдагыча хакимият вәкилләре катнаша. Хезмәт министры Эльмира Зарипова сүзләренчә, бүген төп проблема хезмәт хакын вакытында түләмәү. Хакы бурычлары турында әйткәндә, ул 15 миллион республикада, ул бүген 8 предприятиега кагыла, узганычка каршы 4 алардан 4-тәү банкротта һәм инде хезмәт хакы түләчәк ул предприятияларда. Хезмәт хакы гел әйбәт кенә булмый инде дә. Ну, әйбәтрәк булса, яхшырак булыр иде дә. Әлбәттә, хезмәт хакы булсын, яхшы эш урыннары булсын дип чыктык инде. Экономикалар хәзер үсә башлаган кризис явлениялар бетә бара. Без пенсияда инде, безнең пенсия бик әз арта, дөресен генә әйткәндә. Ну, нишләтәсең инде, тартабыз, сузабыз, җитә, әлхәмдүлиллаһ. Несмотря на все проблемы. Нинди генә проблемалар булуына карамастан, Татарстан бүген үсеш алучы республика булып кала. Без бик күп объектлар тизибез. Без монда әйтелгән проблемаларны хәл итү буенча күп эшлибез. Казандагы бәйрәмнең бик кечкенә булуын Чаллыныкын күргәч аңлыйсың, шәһәр халкы узышчы КАМАЗлар артыннан бара. Төрле шарлар, плакатлар, чәчәк бәйләмнәре тотган кешеләр өчен бу чын бәйрәм, ни дисәң дә, Чаллы беренче чиратта эшчеләр каласы. Быел митингта Бердәм Россия партиясе дә актив иде. Майданга 23 000 кеше чыккан. Яхшы һава торышы һәм халыкның бердәмлеге нәтиҗәсе бу. Гуляет, народ отдыхает. Бүген халык ял итә, халык яхшы һава торышына шатлана. Күрәсез, көн ничек яхшырды. Бүген зур бәйрәм.
Кыяш дегенде коммунистлар да отты. Алар Қозандағы митингін татарша башлады. Башқаланың Мұланур Вахитов хайкалы қоршында совет шырының оңай тәжірибесін кері тұрмышқа қайтарға керек деген тәләп білен шыға алар. Шылайық, яғулыққа бәй артыны да көтеріп шықтылар. 40-45 тонн литр бензин тұра. Анарға нинде пенсия жетсін, нинде ешқақы жетсін. Всем-всем добрый день. Әғәділ Россия ісі ішілер проблемаларынан хатын-қызлар хуқын яқларға кірішті. Женщина воюет за свои права. Бүгін хатын-қызлар өз хуқуқлары үшін кіреші. Россия жамғаяты шулай қырылған ки, иратлар білен тегізлік орнашыр орынға біз өз хуқуқызы үшін кірешірге мәжбүр. ЛДПР халықны көпләп жия алмады. Ике дисте кішіге алар өз позициясын жеткірді. Пенсияларында көтерге керек, и зарплаталарында көтерге керек, и стипендияларында біздің студентларға көтерге керек. Шобалар мында тұрсыннар. Әлмәтте ісі 1-ші май бейрәмінің жесімі қызмет күні екенін тағын бір қат дәлелділәр. Жеңу алмағашылары әллейісін отырттылар. Шәһәрдің башқа орынында йүгіру эстафетасын ұйыштырдылар. Әузәк майданда 40 кухнясы белән концерт өтті. Кешеләрнең һәм профсоюзлары менә мондый митингі Қазанда гына түгел, Татарстанның 10-нан артык шәһәрендә дә узды. Һәм анда барлыгы 30 меңнән артык кеше катнашты. Үз хукукларын яклап урамга чыктылар. Айза Шаймарданов, Ренат Сафин, Марат Саидгәрәев, Яңа Агасыр каналы. Қытлауыны бүгін Фарид Мөхәммәтшин дә ирештерді. Майның беренче көне һәр вакытта да үзенчәлекле. Ул шын хезмәтчәннәр, туган җирнең ихлас патриотлары һәм ватаны хакына намус белән эшләүчеләр, белемнәрен һәм бай тәҗрибәләрен үсеп килүче яш буын белән уртаклашучылар бәйрәме. Без бүген республикабызның Россиядәге алдынгы субъектлар арасына керүе белән хаклы рәвештә горурланабыз. Сезгә нык сәламәтлек, бәхет һәм зур уңышлар телим диле Қытлауда. Бірінші майдан Россияда минималь хизмет хақы артты, ул ил тарихында бірінші тапқыр яшау минимумы дәрежесіне жеткірілді. Мұнан тыш қой бір түбәкләрдә ял итүшілерден солым жия башлайшақлар. Бірінші майдан тұрмышта тағын нәрселер башқаша. Илдар Сафиулин шулай шулар хақында. Май айы Россия халқына қияшлы күннәрін жылы хава тұрышын ғана түгел ә қойбір законларға өзгәрішлер далып келді. Ил президенті Владимир Путин қорар негізінде 1-ші майдан илдә минималь хызмет хақы орта. Тарихта 1-ші мәртебе ол яшәу минимум білен тегізіліше. Мұңаршы минималь хызмет хақы 9500 сум болса, қазір ол 11160 сумны тәшкел ете. Май башындан Россияда янгынга каршы куркынычсызлык таләпләре дә кырыслана. Хәзер оешма җитәкчеләре квартал саен бинадагы сигнализацияләрне тикшерергә тиеш. Ә төтенгә каршы саклану системасын янгын сүндерү җайланмаларының эшчәнлеген ярты ел саен тикшерп тору шарт. Яңа үзгәрешләр Кемеровда булган аяныч хәлләр белән бәйле. Туризм өлкәсендә дә яңалыклар бар. Россиядә сынау рәвешендә ял итүчеләрдән салым җыю башлана. Әлеге закон нигезендә ул тәүлегенә 50 сумнан артмаска тиеш. Баштагы этапта 2 төбәктә оештырылачак. Ставрополь һәм Алтайда. Мәсәлән, Ставропольдә ял иткән һәр кеше көненә 50 сум күләмендә акча түләргә тиеш була. Ә Алтайда 30 сум. Кырымда мондый төрдәге салым киләсе елдан үз көченә керәчәк. Кубаньда исә футбол буенча дөнья чемпионатыннан соң шундый салым кертелә. Сәфәр қылырға яратушылар үшін тышқы туризмда да яңалықлар бар. 1-ші майдан россияләр Қытайның Хайнань утравына визасыз бара алашақ. Мондай мөмкинліктен 58 ил файдалана ала. Илдар Сафиуллин, Яңа ғасыр каналы. Хизмәт бәйрәме аларны эшле итә. Республика буенча беренче тәүлек буе койган яңгырлар Петрәч районының Шәле авылына зур зыян китерә. Мондагы буа ярларыннан чыгып авылга зур су төшә. Капка кыйма җимерелә, бәрәңге су астында кала, салкын суда торган маллар аякларына баса алмый. Умарталар ага. Иниш диңгезгә әйләнде, ди моны күргән авыл халкы. Бу хәлне кисәтеп булмаган мине. Нияз Рахман ишекларга тырышты. Әлеге кадрларны Гали Акбаровлар гаиләсе кесә телефонына төшергән зур су бакча башыннан күтәрелә, ишек алларыннан узып капка төбенә чыга, су белән баз тула. Менә издән инде шушыннан әйме? И андар сон башта менде менде дә андар сон ну баз тула инде менде. Аз әкренләп әкренләп инде төшеп бетте. Ну баз тула калды инде анысын суырттык. Су коймаларны җибәрә, таш юлларны агыза 1-нче май Гали Акбаровлар гаиләсе өчен чын мәгънәсендә хезмәт бәйрәменә үрелә, су калдырган пычракны җыештыралар. Менә күрмим, менә бөтенесен утырттык менәбез. Бөтенне алып китте. Менә бу бит тимер багана азап китте. Машинаны чыгарды мине гараждан. И все, нәрсә өлгер, бер нәрсә өлгермәдек бүтән. Бер машина чыгарып калдык, и утырдык иде. Анда моннан су да куя керәсең, салкын су. Әлеге йорттардың бакча башыннан ага торган инеш инде хәзер үзенең гадәти ритмына кергән, бер сүз белән әйткәндә, су тынган дип әйтергә була. Ләкин биредә булган бәлә казан әлегә кадәр монда агач башларында дә торган шүпләр искәртеп тора. Бу территорияны җыештыру өчен йорт хуҗаларына берничә көн дәвамында тир түгәргә туры киләчәк. Менә монда хәтлеге су, менә. Тәнзилә Әхмәтшиналар бәйрәмгә мунчасыз кала ташу белән анда лем тула мунча балчыкка күмелгән. Идәнне грязен алдык, ә монда вообще не Иден астында пышырағанда тоқталарын алып нетіп койдық инде. Қайсы ұрта кірмә, оқшаш қал ерте білән химушақ паласқа басасы орынға шипылдап суға түштік дилер. Итті білән сағап ішке тұрғанда, уже су кіре башлаған енді. Біз
неде урамға чыға алмадық. Уже көргім суые. Ишіктен чығып болмай, терезден ғана шықтағандары. Біз оған біліп болмаймыз, сәнді жоқ мекені. Эльнур Минхажев буа сыйры үшін бұршыла ташу уақытында ол аяқтан иығыла, аяғына солқан тимәді мекенділер. Сарайдан шығарғас иығылды да, мен шұндан тұрмайын де. Ташу Минхажевлардың омарталарын да оғыза қазір су кірген, қолық мәтті зиянны соны, қойбірдәнің юртлары именетләштірілген, ләкен башқа аяғы да бор дейлер, қазір бәрәңгі ұтырту зұр сұрау астында. Соның бұлай көтәрілуін шәлі қолқы енәшедегі бұғадан көрі, имешіл ярларынан шығып, енешіні тудыра, ләкен жерлі өсідері өкелдері башқа сәбәпіне атай. Почти күн жарым, тоқтамыш жаңғыр жауды. Шолды бетенді, почти орамын біздің, бұл жылғалар именно тұташқан жер, бірге тұташқан жер. Шында келіп, анда бетінде түбенде болғаш, руслы үстегіне, шыннан үске қолқып шыққан деп. Язғы ташу шәлі қолқын бірләштірген, барсыда ішке жегілген, ең мұқимы өлем жетімі ек қолғанын біргәліп жеңер біздейлер. Петіреш районынан Нияз Рахман Рәмзет Гарипов, Еңі ғасыр каналы. Май бәйрәмен Татарстан халқы янғынға қоршы кіртілген мақсус режим білен қоршы алды. Қазір қыры өлен, шүп яндыру, ұшақ әмін мангаларда итқыздыру қадғи тұйыла. Қорарға бұйсынырға тілеме үшілеріні штраф қатарталар. Май бәйрәмлерінде шоштық қыздырып күніккен халық мұнды жауаплылықтан құрқамысын. Дачы орманларға Русан Ақсендинов юл алды. Сәлимә Жаббарова иң яқын кішілер білен бақшада мәшкеле қышқы салқынлардан соң шөп көп шықты дейлер. Шылайда құрған бұтақ яфрақларыны яндырыға ашықмайлар. Мына бочка бастыры, бочка жиябыз да. Анан енді телевизорына қарап бит. Разрешение болса, жигать тәрге деп. И то серек мерек. Жаббаровларының көршілері Николаевларда қыштан қалған шөплеріне жиыштыра, пысқып қына болса да мешкеде шөп шар янып отыра. Енешеде топ толы зор мешке су қорқынышсызлық торында сөз шыққа жауап ғады. Люди-то будут шашлыки делать все равно. Энергетик бақшашылық шеркеті жетекшілігі тәләпләр хақында хабардар мысын? Рейс Радик Шакировның телефон ашағына іздеп таптық. Мақсус режим турында біле болып шықты, ләкин қағиде бұзушылар білен күрешірге тілегі ғана жоқ. Запретить я не могу, ничего я не могу. У меня нет никаких полномочий этим заниматься МЧС. Аккаш кулында шашып шырга яратучылар инде иртәдән җыелган күбесе күлгә якынрак ял итә, ләкин куркынычсызлык таләпләрен бөтенләй үтәмәүчеләр дә бар. Мисал өчен, бу кешеләр урман ичнә үкереп шашлык кыздыра. Хочу, чтобы вы здесь ничего не снимали и вас здесь видеть нежелательно. Мы пришли с семьей отдыхать. Все, до свидания. 30 апрельден Татарстанда янгынга каршы режим кертелді. Хазыр мының негізінде қыры өлен, шүп яндыру, ұшақ һәм мангалларда ит қыздыру, ризық пішіру, пиротехник жайламалардан қолланып қадғи тыйла. Қарарны халық ник үтәми, жауап ескіше. У нас есть вода, мы достаточно далеко от берега. Қойбіреулер мақсус режим турында бірінші тапқыр бізден ешіте. Анысын ешітмедім де. Урман іштерінде кіріп жағылу бігірек маша. Әмінде күші не жақын тереді, су бар, не бар күшілер көп бұл вақытта, мен қарсы бірнәрсе болмайды. Ләкин білмәу сәбәп түгіл, закон бұзушыларға 2000-нен алып, 4000 сумға қадар штраф, яғни жетекшілерге 15000-нен алып, 30000 сумға қадар әйелдік затларға 200000-нен алып, 400000 сумға қадар штраф қаралған. Қағида бұзушыларына административ жауаплылыққа тарту мақсатынан рейдларына һәр күн сайын ұздырашақлар. Янғынға қаршы мақсус режим Татарстанда 15-ші майға қадар дәуам етешек. Руслан Құсынджинов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Сок булығыз толпан тышлы күннәр жылыту белән урман шәһәр паркларында алар шоқты активлашкан. Республика буенча зыян күрүчеләр саны инде 37-гә җиткән. Ә 4 көнлек яллардан соң белгечләр бермә-бер арткан саннарны да игълан итәр. Ул статистикага эләкмәс өчен урман бөтенләй ничек сакланырга? Айзат Шаймарданов. Хастаханәләргә толпаннан зыян күрүчеләр мөрәҗәгать итә башлаган инде Татарстанда 37 кеше зыян күргән, шуларның 13-е балалар. Их беспокоит зуд, отечность. Толпан кодылганнан соң кешенең тәне кычыта һәм шишенә башлый. Тешләнгән урында аллергия барлыкка килергә мөмкин, температура 39-га җитә. Мондый очракта табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзеңчә дәваланырга ярамый. Иң куркынычы толпаннан кеше баш миен ялкынсындыру ише энцефалит йоктырырга мөмкиннәр. Заразен он или нет? Урман бете кодылганга 3 көн узмаган булса, без энцефалит қаршы иммуноглобулин қадыбыз. Бұл дәвалануға иң нәтижелі сол. Әгер де көбірек күн өткен екен, біз тікшіруге жібереміз. Ә баланы иғышлы шир табибына юллайбыз. Көбешірақта орман бетлері түрлі ағашлар өскен қатнаш орманда күзетілеміне шушындай наратлы орманы шул есептен қойындықлар һәм яқтылы қияш нұрлары көп түшкен орынларда алар бірме-бір азырақ күзетілі. Шулай да табиғатта шықсаң, жерге отырырға кеңеш етілмей.
Толпан жерде яшешлай куақларда метр ярымға қадыр көтерілерге мүмкенінде Роспотребнадзор табиғатке шыққан шырақта дұрыс етіп кейінірге құша. Одежда должна максимально закрывать открытые части тела. Киім тәннің көпшілік үлішін қоплап тұрға тиеш. Оларының ашық түстегілерін киерге кеңеш етебіз. Чөнки толпан онда яқшырақ көріне. Хәр 2 сағат иптешің білен бір-біріңнің киімлерін қорап тұрға керек. Урманда ерген киімні олып қойтқан үсінті хәм шешеклеріні үйге олып кірге ярамай. Білгішер кесетсе де парықларда ял өтеші халықның толпанларға әлін есі кетмегерші олар шулық парықларда да шырарға мүмкен. Құрықмаймыз, урманға жүрмейміз біз. Міне мұндағына матур, матур жерде жүрмейміз. Сіз айтмасаңыз бошқа да келмейді әлі. Вот сіз айттыңыз, міне қазір... Никто даже об этом не от кого не слышали. Минем балалар узиме леккен юк. Репеллентов можно использовать, мы пока не используем. Хотя нужно, наверное. Татарстанда хазыр қойнар линия ішлі экрандағы номерлар бойынша шалтырата аласыз. Әгер толпан тішлесе, хәм сіз оны табиб ярдәмінен башқа ғына тәнігізден алсағыз, Татарстанның гигиена хәм эпидемиология өзәгіне тапшырырға керек. Экранда көрген адрестар бойынша мұражағат етіп, толпанны йығышлы мы, йоқ мейкенлігін ашықларға мүмкін. Ойза Шаймарданов, Алина Мусина, Ильшат Мұхаммәтов, Марат Зайдулин. Яңалықтар сырқыналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз солдағы минутлады. Жайгы сезон ошылды. Повезло с погодой, повезло или не повезло, не знаю, то что сегодня открытие сезона, это случайно мы попали, народу очень много. Зия утро шәһәрчегене кемнәр һәм кайлардан килә, туристлар белән гүзәл әлем аралашты. Аққышының да өз ерті бар. Сколько можно уже в конце концов, дайте пожить нормально, нормальном месте. Экологик экоилықның символы болған аққыш Қобан көлінде нешек ешеп ята, Айгүл Бәдірдинова көріп қайтты. Идел бойлап ақпарахот келе елға пассажир транспорты үшін жайгы сезон башланды. Хазір қозанылар Иделінің икінші ярына да шығала. Юғарыслан Тәтіш районарына шылайық бақшашылық ширкәтлеріне күн сайын теплоходтар ерейшек. Юл бәйелері хәм су транспортының кузғалу уақыты турында Фәйрүз Әмәжитва. Ақшарлақлар да, қыр үрдәклер де, пассажирлар да шат. Халықның бақшаларына туп-туры су юлы ашылуын күтуі сезілі. Кассада шират жиылған. Бұл яс соңарып келгеш, теплоходлар тезгіне түшмәсі біршілулары бұш қабылған. Бақшаға, печешіға, ала берса, ала берса, сен сауғына. Ну, ғайлайны, нешлесен, екінші транспорт жоқ. Икінші транспортлары болып та теплоходны сойлаушы пассажирларда бар. Мы могли бы поехать на машине, но выбрали. Біз бақшаға машина білен бара алайдық. Су бойлап барасыз келді рәхәт. Нравится вода, волны от теплохода. Теплоходлардың елға портынан қозғалып кету уақытлары әліге озған елдағыша. 1 июньде өзгерішлер болашақ. Тағында ешірақ жүрешекләр. Бұл бейлер өзгермеген. Әйтек студентке қадар юл билеті 78 сумға түші. Пенсиядегілер һәм балалар шуның яртысын ғана төлей. Транспорт иске болса да қашан ремонтланған сезонға әзірдейлер. Ноябрь месяцінде біздің сезон ябылды. Шуннан соң біздің кетті ремонт. Бүтін судылар бойынша. Март айына біздің енді мына теплоходлар әзір. Капитан Олег Лебедев та транспортның түзіліктігін ескерді. Бүгін ертеңгі жиден штурвал артында. Биыл әлі бірінші рейсін жасаған. Все хорошо. Барсы да яхшы, приборлар дұрыс көрсәте. Біздің түп бұрыш пассажирлар именлігін тәмин ету. Шуның үшін ішлейбіз. Күннәр жылытқаш пассажирлар орташа. Құйыну сезоны башланғаш Иділінің тігі ярына шығып су құйынушылар көбейе екен. 9-шы майдан соң елға портында туристлік маршрутлары да ашылашақ. Әйтек әлігі метеорына 4-тіннен соң суға түшірелер. Аңа отырып, Зия Отырау шәһәрчегіне һәм Бұлғарға қадар езіп болашақ. Фәрүзә Мәжитова, Әмир Зәлішев, Яңағасыр каналы. Қонақларыны қабыл итәргә әзерләр. Рәхим итегез, бүген Зия Утрау шәһәрчегендә рәсми рәвештә җәйге туристлык сезонын ачтылар. Узган ел музей тыйлыкны карарга 500 меңгә якын кеше килгән. Быел аннан да күбрәк булыр дип көтелә. Қонақлар өчен нинди программа әзерләнгән? Туристлар кайлардан сәфәр кыла? Зия Утрау шәһәрчегендә хәбәрчебез Гүзәл Әлимова булып кайтты. Петербургның тонылған фольклор түркімі Атавы Йо коллективы дүнияның 30-лап елінде болған. Хиндостан Қытайдан алып Португалияға қадар бүгін Зия Утрау шәһәрчегіне келушілеріні жырлатып еттілер.
Мәскәу, Екатеринбург, Волгоград, Кытай, шәһәрчектә кемнегенә очратмыйсың, география киң. Бәйрәм вакытында туристлар көненә 5-6 меңнән дә артып китә диләр. Мы с Волгограда. Волгоградтан килдек. Бездә бит мондый тарихи һәйкәлләр сакланмаган, барсы да җимерелгән, ә монда бик матур. Определенно здесь есть что сфотографировать. Бу уникаль урын минемчә. Үзе музей тыюлык, шунда гади халык та яши. Архитектура бик үзенчәлекле. Национальная культура. Мин Кытайдан, мәдәният искиткеч миңа монда бик ошый. 2016-да 400 меңләп кеше килгән, узган ел 496 мең турист була. Быел футбол чемпионаты кунакларында Зия Утрау шәһәрчегенә алып барырга җыеналар. Бирдә тагын бер яңа объект эшли башлый. Агач археологиясе музее ачылачак. В этом году планируется открытие, я думаю, ближе. Хәзер анда экспонатлар урнаштыралар, төбешләр төгәлләнде инде. Музей җәй урталарында ачылырга тиеш. Андый объект Россия күләмендә дә юк. Бик матур булачак. Музей 2000 квадрат метр майданны били. Май айында ночь в музее, 12 июнда музыка веры, хор белән җырлау фестивале, Зия Утрау шәһәрчегендә театр, лабораторияларда эшләячәк. Кызга таба Уха фестивале уза. Туристлар өчен гаҗәеп программа әзерләнгән. Шуңа бирдә кунакларга рәхим итегез диләр. Тиздән Зия Утрау шәһәрчеккә су юлы буйлап та килеп булачак. Атна 10 көннән бергә теплоходлар йөри башлар дип көтелә. Барсы да һава торышына бәйле. Шәһәрчеккә елга буйлап сәяхәт иткәндә юл якынча 2 сәгатьле вакытны алачак. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа Асыр каналы. Теләсә кая чүп ташласаң, җавап бир. Түбән Камада махсус видеокамералар тиешсез урында төрле көн күрүш калдыкларын ташлаучыларны тирки башлаячак. Экологлар законсыз чүплекләргә каршы көрәш башлый. Кагыйдә бозучыларга штраф түләргә дә туры киләчәк. Видео капкыннан берәү дә качып котыла алмый. Яңа җайланма белән безнең хәбәрчеләр дә танышып кайтты. Автомобиль покрышкасы, иске тәрәзәләр, көнкүреш калдыклар, нәкъ юл кырыенда ук аунап ята. Кайберәүләр чүпчарны машинасыннан да чыкмыйча гына ташлый, ахыры заводтан ерак булмаган урында шундый вәзгыять хөкем сөргән экологларга халык хәбәр итә. Белгечләр шундук урынга чыга, шикаять гадәттә раслана. Место получается удачно. Без әлеге урынны һәр вакыт тикшереп торабыз, атна саен рейдлар уздырабыз. Әлеге урын чүпчар ташлау өчен кемнәргәдер бик отышлы. Ләкин еш кына кагыйда бозучыларны кулларыннан эләктерә алмыйлар, чөнки моны раслау өчен дәлил кирәк. Хәзер экологларга яңа җайланмалар ярдәмгә киләчәк. Будут установлены вот такие видеоловушки. Менә шундый видеокамералар еш кагыйда бозу очраклары теркәлә торган урыннарга урнаштырылачак. Алар тәүлек буена эшләячәк, энергияны кояштан алуга җайланган, яңгырга да чыдам. Техника махсус вандалларга каршы боксқа урнаштырылачак. Түмән Кама шәһәренең чисталын хәзер һавадан квадрокоптерлар да күзәтеп торачак. Бу якобы круглосуточный пост. Быел гына да Камарьягы экологлары Түбән Камада 20-дан артык зур чүплеккә юлыга. Белгечләр тиздән куллана башлаячак җайланмалар эшне тагын да җиңеләйтер дип өметләнә. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хусынов, Алсу Арсланов, Фәхри Исламов, Яңа Гасыр каналы. Быел да Татарстанда чисталык икойлыгының символы аккош. Хәтерләсәгез, узган ел ул Кабан күлен чүптән орындырган иде. Күрәсең, судагы чүп чардан туйган була. Быел исә оя ясыйм дип чистарнасы юк. Аккошның Казан үзәгендә үз йорты бар. Көн саен аның янына халык музейга килгән сыман агыла. Кабан күлендәге санитар аккошта кунакта бүген безнең хәбәрчеләрдә булып кайтты. Ашап кына өлгерсен, Кабан күлендәге аккош янында хәзер көн дә кеше. Туристлар ашатып кына калмый, аның белән фотога да төшәргә ашыгалар. Ул Казанның бер билгесе бит. Кыяз символы буларак узган ел менә шушы видео интернет челтәрендә популярлык казангач таныла. Күлне чүптән арындыручы кыш тиз арада бөтен дөньяга билгеле була. Җирле телеканалларда гына түгел, Америка телеелдызы Инстаграмында да урын ала ул. Халык аккошның бу гамәленә әле дә гаҗәпләнә. Каждое утро они моются, чистят перышки, так? Ну, человек редко, когда следит за собой так, а они следят. Сложно сказать. Наверное, надоело, что мусорят, да? Казалось, ну сколько можно уже, в конце концов, дайте пожить нормально, в нормальном месте. Санитар Аккошның хәзер Казан үзәгендә үз йорты бар. Нәрсә дип әйтәсең, лайыклы. Күл буенда тезгән өчен Росприроднадзор да тикшерми, квадрат метрлар өчен түлисе дә юк. Ризык белән тәэмин ителгән. Үрдәк белән күгәршеннәр якын күршеләре. Марс Хамидуллин кызы белән еш килә бирегә. Аккошның ни белән сыйланырга яратканын да белә. Хлеб он особенно не ест. Ипине бик яратмый, бөртеклеләрдән туйган ул, яшел үлән ярата ул, рәхәтләнә башлый. Быел да бу аккош истарту айлыгының билгесе халык теленә Кабанның аккош күле дип керүе дә ихтимал булай барса. Нәкъ менә бу канатлы җан иясе аркасында кеше табигатькә игътибарлырак була башлады бит. Айгил Бәдретдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.
Күннің тіп темысына еленіп қойтық, 1 май бәйрәмін балалар өздерінше қоршылай. Ол бигеректі ауылда ешевші собилар орасында күңілі ұза. Бүгін олар иртіктіріп, ерттан ертқа ерді түрлі түслерге боялған ебірқа тәмтімнар жейді, әлкендер балалар келуін олдан өкітіп тұра. Түрлі түстегі ебірқалар хәм балаларының шот езлері білен социал шілтерлерді безелді. Собайлар оғыл бұйлап еріп қойтқаннан сын, ұлысы күшесі бірге жиылып, зәрі бұтқасып, шыра қойдадыраны қорға бұтқасы дейлер, бұ бәйрем шәшу башланыр олдынан ұздырыла. Еллар тыныш болсын, ошыл қоңсын, халық икмәкілі болсын деп юра оғыл. Әлігі шында еңалықлар еді қысқа вақытлы рекламдан сын, сізді хава тұрыштырында мәклімет кіті. Әмін сізімлен сау болашам, есені мен яшайыз. Мейшин бәрекәтлі маркасы. Шенге ол тәмілі. Шын натурал. Демәк файдалы. Қиммәтті түгіл. Тәмілі, файдалы, орзанлы бәрекәтлі сүт хәм сүт ризықлары. Һәр кім үшін сайлау бәхеті. 3 май күнні Ғалескер Камал театрында Татарстанның халық язушысы, көрнекле жәмәғәт эшлеклесе, Ғабдулла Туғай премиясы лауреаты Рабит Батуллаға 80 яш тулуынан юбилей кешесі үткәрелә. Билетлар сатуда. 12 яштан үлкәннәр өчен. Мы победили конкурентов. Бери Nissan по старым ценам. Сигнализация с автозапуском в подарок. Телефон в Казани 4 5 3 единицы. Отборный премиум с морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. 5 мая в Центре грибных видов спорта ждем вас на центральный субботник и день посадки леса. Убираем, отдыхаем, приносим макулатуру, батарейки и электролом. Выступление артистов, призы, полевая кухня. Айда выходи! Эковесна 2018. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофи. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Доступнее не будет. В автоцентре марка новый японский Datsun всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4 5 3 7. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. 1 июня. Приглашаем на волшебное летнее шоу «Елка-2» в Корстон. Подробности 279-30-79. Без возрастных ограничений. Сіз құрметті телевизор қараушылар. Эфир өз үшін қауатырышы білен дауам еті. Сифатлы қам орзан шкаф көп әділесіз мә? Данил Майстерымны үшін қауашырыр. Май айында 20% торстома білен зіғаз берірге ұшығығыз. Данил Майстер, Қозан Ластанюрам 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яныкс Папады сервисі мағылмәді бойынша күн якын шығышта. Бүгілмә бауыла ұзнақайда яңғыр болы ықтимал. Температура 11 градус жылы. Түні күн шығышта түбән қамақтаны шыла бұғада яңғыр көтілі 9 градус. Түні ұқта Минзелі әкірші Минзелевскіда яңғыр яу бұдешек. Температура 10 градус. Түні күн батышта орша құқмара болташта яңғырлы. Температура 11 градус жылы. Күні күн батышта бұлғар бош өтірәлі далмашыны шамылытлы хала. Шылай оқ яңғыр көтілі. Температура 11 градустан 24 градусқа қадар жылы. Өзекте шестай нұрлы Тоқсубайда синопсиклар яңғыр бағда еті. Температура 11 градус жылы. Олда күнерді яңғырлы күнер дауым етешек. Құл шатырларығызна ұнатмағыз. Сізнің үшін тағын бір файдалы мәхілмәд. Топшырының иғанашысы Челны Кировец жауаплылығы шекленген жамғияды. Кировец тракторларын капитал түзікләндіру қызметі көрсәді. Касимсот, Касимсот айдин тракторлары һәм оларға запас частьлер жидіштіріп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Хаватрышны иғанашысы «Третий глаз» шахси офтальмология клиниксы. Тілеген харкімні тулы диагностика өтерге хәм яңа офтальмологик жиһазлар ярдәмендә дауланырға шақыра. Қозан шәһәре спортивный 3 адресы бойынша рәхим итегіз. Башқалабыз Қозанда шулай ук яңғыр болу ихтимал. 11 градустан 13 градусқа кадәр жылы.
Күн батышынан ұртайша тізілікті жел. Атмосфера басымы Түркімеш бағынасының 757 мм шкелейді. Қауының шауыштырма шадымалығы 81%. Магнит толқыны күтілмей. Әлігі сағат кәмінәш ұлар. Сізіні қауатырышы білен Альбина Шығапова таныштырды. Кейфлеріңіз қарша көтәрінгі болсын. Сау болығыз.